ДӀакъевлина. Лэмпард. Давай, чё, технично ма ву. Оп, о! Сорвиголова. Куда? Великий! Длинный бой. Исма, иштта хьалаца лахкхьа. Кхиден тӀе хьежаш. Держимся. Адам, грубить ма де, хьийзавай. Имран, Гранд-театр. Микрорайон, микрорайон. Микрорайон, хӀара. Ха, микрорайон буй бо. Ха, гранте. Ӏимран, вообще телефон ю. Дела, 250 метров квадрат. Ах, хьалуш ла, нормальный вариант, не? Ах, са, хьалуш, нормальный вариант, не? Элла, а. Хо беллан вуй шу боху, Адам, сан жахьта дин боху, хьаеза ве, да. Вайна, вайна, басра, бало. Хьажан цигахь хӀун ду, мила ду, Адам? А? Давай, Адам, хӀун ду вай? Исмаил, валли гӀамали. Мархалат, я лахтен, чу дӀавур. Чу дӀавур.